Kardom kadokave Karbi solangdo arat kedo-an aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini a video abangke ilitum mobile phone kosonsi kam keklem ma lale ilitum chethan lonang. Ilitum manghumeme non ahut akai adim. Ilitum heloving heloving adim sitame ilitum jirpo jirpi pen hatangke don rap pen sitame ilitum birta chala sitame ilitum che-en un non ahut. Sita manghumemelo je thangnat arikang kehing thip kave pen le kopusonsi ili se kacharju longlok ma pu alam. Sita lake manghu nangnelo, apirthe pensi wire si hing thiplo. Non akai adim ahut ke wireless angselo pulotangte lake chobaipik alamlo. Ilitum a phone si wireless chotji, angton ke wireless kali. Phone jongsi namlo le putangte SIM card sitame nam nangkok titi. SIM card jongsi ave le putangte phone pajoi jo lapuson ta mandet titi. Pine thengbeng aplak si ilitum ke-ot jo lapuson ta nangna. Lasi labangso a SIM card ilitum kenam ahut ilitum document sitame ilitum chipidun nangkok titi, kosoman a documents ke. Ilitum phone call lo pute phone along do microphone pu, labangso microphone neli se pen convert po, puthot signal chemanthupo, antenna aphan lo plotpo. Sitame labangso antenna lapu-an ajakong ave. Nangli Karbi Anglong pen ha Delhi an direct cheleng plot un ajakong ave. Direct communication ke un amatsi un-elo. Lapen lapu-an ajakong ke asitin a tower ta ave. Athe pirthe ke bonglongdir. Lapen laso angbong inglong arlok, longku longdang, thengpi thengphrang sitame dopik. Lapusi wireless ke un amatsi un-e. Akechak nap dopik apotsi direct wireless ke communication amatsi un-elo. Ilitum phone call lo pute ilitum a phone along antenna do. Labangso antenna tower aphan message lopo. Labangso tower ta puthot wire pen puthot labangso exchange office along lopo. Labangso exchange office aphan mobile switching center pusi pulo. Lapente mobile switching center kopilo? Ilitum SIM card namlo pute ilitum documents pidun nangnang. Ilitum a phone number along documents register etlo. Itum address, emen lapente angton sitame latum along do-etlo. Nangli phone call lo pute tower abang puthot switching centers aphan lopo. Labangso switching centers abang chinilo je nangli konatsi keloji ma. Suppose nangli Diphu pen ha Delhi an nangli jirpo aphan loji pulo. Sita labangso switching centers direct tower aphan le kelo phitji kali. Adung arai switching centers aphansi lopo, ansi puthot switching centers abang tower aphan lothupo. Ansi tower abang nangli jirpo along an palethupo. La angton akam ke wire pen angselo. Khali la nangli phone pen tower angbong anchotlo wireless ke. Tower along sonni antenna dodo. Isi abang ke la kedingpong abang henlo. Lapente isi abang ke la kabonglongdir abang henlo. Sita la kedingpong abang henlo main antenna lo. Laphan ke GSM antenna pusi pulo. La henlo call receive po lapente lopo. Lapente la kebonglongdir abang ke microwave antenna pusi pulo. La abang ke tower to tower si kachingkilo. For example, neli jirpo aphan neli phone call lo. Dongmukak pen ha Diphu rongsopi an. Sita neli jirpo abang ke Diphu pen asap abachar chet si kedolo. Lapu pulo tangte microwave antenna abang si puthot adung arai a tower aphan rithupo, ansi hadak an palethupo. Ilitum phone call lo pulo tangte ilitum a phone along tut tut tut, lapuson dodo. Pulo tangte lahai apotlo labang ke. Sitame non alom abang ke la COVID-19 apot abang si nangsoikong titi. La tower pen switching centers angbong anta wire si pip thiplo. La anchot ta kali si pirthe pensi hing thiplo.